Nai, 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 ami najabo de, ama apni dunia jabe. Ami ekdom acha lage bosti de. Ami laga kotha toh first full huni lobi na. Sabi, ami laga office khan bi khotom hua nai. To ek din, dui din piche te tui laga ama moi jun bi bosti te ahi jabo. Eku nohoi. Hoile bi tui laga grandfather toh bosti iman miss kuri ase, iman deri ja nai. Aro ami khan logot kiman deri thakibo najane tai bi. Ki jane etu last bi hobo pare. Etu laga opor te ami khan laga bosti te 150 years chuli bi ase. To olop advance jai kena ghor bi sapha sapha kurina rakhi thakibi. Nai, nai, baba, ami najabo, ami ekbar najabo koto najabo de, sai thakibi. Osa bi najabo na? Hoi, najabo. To iPhone 14 bi napabo tumi. To kiman din karne jabole ase koa? Sabi, apni laga ama moi jun aha piche toh apni wapas ahile bi eku nai, Jubilee toh attend nokorle eku nai. To, ubo moi jun ekla jabole ki, ami bosti tak cholai na jabole naki? Etu karne tumi chinta nokoribi na. Ami apni laga uncle Atoi koi dibo. Nai, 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 kokai, ami kintu ekdom bosti jabole force nokoribi, ami ekdom jabole mon nai. Aro khandan baju te bi ami sobse busy wala ase toh, ami kintu force nokoribi, ami toh najabo de. Tumi ki alak busy ho? 24 ghonta phone te hi busy thake aro ki? Asol kam te busy howa toh nohoi toh na? Eni olop din karne ase, jai na ahibi. Kokai naparibo, ami ekdom jabole mon nai bosti te, aro ami girlfriend bi ase toh, girlfriend logot bi kotha kuribole ase, aro girlfriend logot kotha kurai nabole tai aro beya pai jabo, ena. Hello, baby. Hoi, porsung din ahi jabo. Aya, apni bi ki etu ek din, dui din rukhibo napare naki? Kile break up laga kotha kuri ase? Aya, ami ahi kena ekta surprise dibo toh. Ai, etia hunibo? Ami bhal ekta restaurant te loi jabo. I promise. Aya, ami ki biswas nai? Ahi bole dibi, etu piche te loi jabo. Hoi. Oi, upu khan bi ase oh. Yate kinia dibo? Thik ase. Love you. Bye. Hey, bye. To rukhibi de ekbar. Rukhibi to, rukhibi to. Ki hoise bo? Kot jai ase? Bo, deri hoise, joldi koribi na. Aji hi pungjise aro 10 din opor pa nishina feel kuri ase mo. Nokobe, hosa ase. Tamul khabole mon jai ase, dukan pura bon. Moi laga sabi nai. Internet tak bi nai, iman dukh pai ase. Ai, baba, apni rest kuribole thaka ase to, ami kuribole thaka ase. Hobo, hobo. Apuni khan kora to rukhibo napare. Acha, duijon porsong jabo koi ase. To kali moi bosti te jaga ekta duita sai kena, dikhai kena birabo. Apuni khan bi bosti te ekbar ekbar enika time te sai kena birabo to na. To joldi humabi, aro kali joldi uthibi. Ami bi rest kuri thakibo. De, good night. Good night. Ini na, moi tu naibo de, sai thakibi. Ami tu tin pura humabo. Upu di jini jabi. Ami tu jabole mon nai, hoile upai nai to na. Aru moi ekla najabo, outside ahibi de tumi moi logot. Eh, apni tu at least iPhone pabole thaka pra ahi ase. Ami tu 500 pra bosti sob ghurai na birabo naki? Eh, chup, please, ahibi na, moi bi ekla ach lagi ase, koisu na. Nahibo, apni ki ki force lagi na, force kurile bi ami tu nahibo. Nagaland te first missionary Doctor E. W. Clark. Ami khan la bosti te first aise. Aru tai etu rasta para aise. Bosti manu khan sob yate khara kuri kena, "Etu kun boga manu ase oh?" kuri kena saise. Thik etu jaga te Clark tu kneel down kuri kena pratna kurise. "Oh Isor, etu manu khan para apuni ke najana tak ami ke cholabi de," kuri kena. 1872 te Sibsagar para tai iman dukh kuri kena more than 51 kilometers teng para hi berai kena aha ase. Ki karone? Naga manu khan ke Isor janai dibole karone. Eh, baba, etu tu misa ase naki? Theng para aise koa tu ami tu biswas nai. Assam tu advance thakise. Etu pakka cycle para ena thakibo. Etu Rangkhang te kenika cycle cholabo? 150 years back, etu khan sob tu jungle te thaka ase to. Ami khan la forefathers khan to Assam te nimok khan lobole nohole to dusra kam karne aha ja kura time te dao loi kena jungle to kati kati kena iman dukh para aha ja kurina birai thakise. Etu time te to eku gari nohole to cycle khan eku thaka nai. Aji apuni khan young generation khan para etu kahani khan to napahori kena rakhibo lage. Next generation khan ke kobole karne. Thik ase. Ami hobo, aru ki ki sabole ase, joldi sai lo. Ghor para jabole mon jai ase. Oh Isor, ekdin tu moi la grandson laga mon te bi kotha kuribi de. Ki kori ase, hobo? Ahibi na joldi. Nagaland te first ever baptism pool tu itu ase. 1872 te bosti manu khan 15 jon Isor ke loise, aro Doctor Clark pra tai khan ke yate baptize kuri dise. Che, ami koisilu na, 1872 tak te bi marble tiles Assam pra ani kena bana tu etu pakka Assam tu advance thakise to. Ami thik koise to, sabi. Itu tiles, marbles khan to ajikali bana ase to. Puila laga time te tu itu natural thaka ase. Aru bosti manu khan yate ahi kena pani uthai thakise khabole. Ami puila jawan howa time te yate he baptism loisile. Aji Nagaland sob jaga para kun yate ahi kena baptism lobole mon jai, yate ahi kena loi thake. Itu nishina ekdum significant spot ami khan la bosti te thaka toh ami khan bishi blessed ase, eneka ami khan consider kuribo lage. Nahibo? Aya, ami joldi ahibo to. Na, ami ki rukhibo napare? Ha? Maiki ta. Ai, please. Ami bosti te aha tu na, maiki sabole aha nohoi o. Dangor baba ke loi kena ase. Etia bi dangor baba ke de cemetery te loi kena birai ase. Imani suspect kuribi. De, piche te kotha kuribo. Ai, girlfriend thaka bi na, diktar ase o. Kansa, 150 years of Christianity. Ami khan la bosti te etu sal jubilee mani ase de. Apuni bi zinda thakise koile toh eke logot mani bole asile. Apuni ke bishi yaad kuri ase. Hey! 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 Tambu! Hey! Tambu! Hey! Chung ya long! Hey! Bo. Jabo ni? Acha. Kali tu ghor jabo, girlfriend ke log pabo, rukhibo napare. Kali tu ghor jabo, girlfriend ke log pabo, rukhibo napare. Pika khabo? Hello? Suna, upo apni khan bi bosti bhal para bohi ase na? Hoi, bishi bhal para bohi ase. Baba bi office la kam khotom hoise. Ama duijun bi kali toh ahi jabo. Ena hoina moikhan pongja piche te uncle la toh duijun toh eni wapas jai jaile bi eku nohoi. Duijun bi bishi alchi lage thakibo tate. Ami bi jubilee toh bohibo naki? Wah, iman alchi laga toh ki hoise? Osa bi bohibole ase? Hoi. Apni khan bi eni ahibi. Ama duijun ke bi ahi kena log kuribo. Safe journey. Hey, etu ki? Ki jubilee bohi kena jabo laga koi ase? Kali kali jabo toh. Bolo ki ki hoile bi kali jabo de. Girlfriend para bi mati ase. Oh, ami duijun bi iman sal bishi de ahi ase bosti de. Aru etu etia 150 years bohibole thaka toh, etu hodai toh nahibo. Toh ahibi, blessing loi kena jabo. Aru ami khan la bosti toh iman special ase koa toh, ami bi etia realize kuri ase toh. Aru sabi na, ami khan la forefathers head hunting time te, tai khan olop jon para Christianity toh accept kurina aha para ami khan aji iman bhal para thaki ase. Toh tai khan laga struggle aru bravery ke bi ami khan respect dibo lage. Etu para bi eni bohi kena jabo. Aro blessing tu loi kena hi jabo. Hosa ase. Bohi na jabo. Porsu dibi.